Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩ wĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ Wakatano wa matukũ 31 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Sharon Ndinda nĩwe ũkũndetheesya kũndengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, kwĩanana na ũkunĩkĩli wa Research 8020, kĩlungu kya 61 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya moona Kenya yĩendete vathũku. We wĩw'a Kenya yĩendeeye ata? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, tũtavye wĩona nthĩ ya Kenya yĩendeeye ata. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana kĩlungu kya 61 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ nĩkyathingĩla kana nthĩ ya Kenya yĩendee naĩ kwa oyu kumana na ũtongoi mũthũku na ũsumbĩ wa oyu ũla ũtethĩĩtwe kana ũla ũtethĩĩtwe ũyĩthukĩĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na ikundi ya Research 8020 ĩla yĩũweta ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle na ũnyivu wa mawĩa nĩmo mathĩna mũkũlĩ ala maendee na kũnyamaasya mamilioni ma ene nthĩ na ti mĩanĩko ya ũkavila kana ya kĩũteti wa kĩmbaĩ, o tondũ President William Ruto wĩthĩĩtwe ayĩelesya. Benjamin Mwaka na maũvoo. Most welcome to do that. Ũkunĩkĩli ũũ wa Research 8020 wĩonany'a kĩlungu kya 61 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ kĩweta nthĩ yĩendee naĩ. Ũtalo ũla ũtw'ĩkĩtwe vanene nĩ ũthatu wa mũika ma Gen Z na kĩlungu kya 57 ĩũlũ wa ĩana. Aingĩ ma ene nthĩ aa meweta ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle na ũnyivu wa mawĩa nĩmo mathĩna moo manene. Ũthũkanu na wasya wa President William Ruto, ũla ũtetinĩ wake wĩthĩĩtwe ailũmĩlĩlye masembanĩ manene mbee kũĩkĩĩthya nĩwokitana na thĩna muutĩa wa ũkavila na ũteti wa kĩmbaĩ. So you can see 61% felt the country is headed in the wrong direction. 19% said right direction, and 20% were kind of hanging in the middle. Then we also had the same question by generation. Still, 57% said they think the country is headed in the wrong direction. The first thing that they mentioned is that they think the cost of living is going high. Then the next thing is they thought unemployment is a problem. So from the list, you can say, yes, tribalism is an issue, but it's a minor issue compared to, for example, the rising cost of living. So if the establishment or people in positions of power do not address the main issues, then they are kind of not hitting the point, the main point. So they're not getting to what is affecting me. And with that, they now start having a disconnect and a dislike from the people they are serving. Ũkunĩkĩli ũũ ũngĩ wĩonany'a ene nthĩ ingĩ nĩmeyũmbanĩtye kwa ĩvinda ya mbee vyũ kwĩkũny'a na ĩseso ya kura nene syũkĩte sya mwaka wa 2027, kwa kĩlungu kĩnene kya 92 ĩũlũ wa ĩana nĩ amũika ma Gen Z, ala kwĩanana na Research 8020 makethĩwa maininĩva akũni ma kura milioni 10. 91% of all the people we interviewed said, "I will show up at the ballot." And only 9% said, "I don't think I will show up." And 91% will be the highest voter turnout, if this turns out to be true, that we have ever experienced in history. Gen Z, 92% said that they intend to vote. So we expect that the next election, all factors held constant, that there will be 20 million people showing up at the ballot, of whom about 10.2 million will be Gen Z. So if they take their IDs and they apply for their voter's card and they actually participate, then they could shape and they could influence who becomes the next leader. Ĩkũlyo yĩnene yĩthĩĩtwe ũtonyi woo kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, vala yu ĩkundi yĩĩ yalũmĩlĩlye ĩvinda yĩvo yĩanu kũĩkĩĩthya nĩmakwata mwanya kwĩyandĩkĩthya ta akũni eũ ma kura, o netha nĩ nginya ndatĩkanĩ sya mũthya mũthya. Even the previous voter registration that happened for the previous election, the 2017 election, people rushed last minute. Our question when we asked is, "Do you intend to vote?" Then 91% said they will intend to vote. And perhaps maybe there is something that is going to happen, but perhaps that window is not closed, and we will be able to conclusively come to the final conclusion after they have closed that window for people to register as voters. Ĩngĩ ũkunĩkĩli ũũ nĩwaĩkĩĩthya ĩlembetanĩ ya Ũkamba vayingwa mũteti o na ũmwe wa ũsumbĩ wĩ na ũkũmũ kũkony'a ũteti wa Ũkamba ate o mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka e weka. This particular slide puts him squarely as a kingpin of the Kamba community. So they picked him very, very, very strongly against the other candidates. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. President William Ruto nĩwaendeea na kũkathĩĩa silikalĩ ya vamwe kana broad-based government ĩla ũseũvĩtye na kyama kya ODM. Aiweta vata woo nĩ kũkwatany'a nthĩ. Aineenea Malaba kaũntĩnĩ ya Busia nĩwavũthĩĩsye ngalĩko ya ũlei, aimĩweta ta ĩte na agenda sya ũtongoi. Meshack David na maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendeea kũkathĩĩa silikalĩ ya ngwatanĩo na kyama kya ODM nthĩnĩ wa mũvango wa broad based, ayasya kĩthito kyake nĩ kya kũkwatany'a nthĩ ya Kenya. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, sisi wote tuungane, na ndio mulisikia mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ndugu yetu aliyetuacha, ambaye alikuwa baba ya uongozi Kenya, tuliungana na yeye, tukasema hatutaki tena siasa ya ubaguzi ama ya ukabila ama ya kugawanya watu ama siasa ya chuki. Tukasema tunaunganisha Kenya iwe moja, ndio tuendeshe maendeleo katika kila sehemu. Tuache mipaka ya dini, tuache mipaka ya ukabila, tuache mipaka ya mirengo, tufanye kazi Kenya, tuunganishe taifa letu liwe moja. Mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Aineena kũya Malaba kaũntĩnĩ ya Busia, Mũsumbĩ Ruto easya asindani make ngalĩkonĩ ya ũlei mayĩ na agenda ya kũvĩndũa Kenya ateo woo na kĩmena. Unajua tuko na watu wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni, "Oh, hawa hawana shares, wale wako na shares, hawa hawafai," ukabila, chuki, migawanyiko, kisirani. Ndio mimi nataka niwaambie hawa jamaa, please, give us a break. Ama namna gani? Give us a break. Saa hizi siasa ya chuki na ukabila na migawanyiko haiwezi kusaidia Kenya. Ile kitu itatusaidia Kenya hii ni miradi kama haya. Kavindanĩ kau atongoi ala meatĩanĩte nake, evo mũnene wa maminista Musalia Mudavadi na spika wa mbunge nene Moses Wetangula ndambũkanĩ ĩĩ nĩmaendeea kũkũnĩa maleve maikũlya Akenya kũkwata mbau silikalĩ ya broad based. Mkiniona hapa, muone Weta, mnaona Oparanya, mnaona gavana wetu. Mi naambia wale wengine watapata nafasi hapa? Watapata? Ama mnatuhadaa? Mtasimama imara na Mheshimiwa Ruto? Tushikane, tulinde mpaka wetu na jirani, tuunge rais wetu mkono, tuweze kuleta amani katika nchi yetu na maendeleo ifikie kila mtu. Hiyo ndiyo itabadilisha nchi yetu. Tuepukane na wale ambao wanaeneza siasa ya chuki, mnawajua, mara shares. Ukiwauliza sera yako ni nini, anakuambia Ruto must go. Ukimuuliza sera ya pili, anasema Kasongo. Ukiuliza sera ya tatu, anasema one term. Hiyo ni sera? Hiyo ni sera? Waende wasiende? Waende wasiende? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Amwe ma amũika kuma Mwingi ngwatanĩonĩ ya Mwingi Gen Z Revolution nĩmatũla mũtĩ ũneeni wa President William Ruto kwĩyoo wa kana mũteti ũla ũnaĩ masindane nake no mũtũtia Raila Odinga. Amũika aa yu measya kana kĩu nĩ kĩvũthya kwĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei. Maineenea mũsyĩnĩ wa Mwingi, amũika matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo George Musyoka measya kana maendeeo ma President William Ruto kwa ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya nĩmo makatuma asakũwa yĩngĩ, ĩndĩ ti kwĩkũna kĩthũi. Amũika aa nĩmathingĩlĩla kana ngwatanĩo ya ũlei ta yĩna vinya mwingĩ wa kũmũng'uthũla Ruto kuma ũtongoinĩ mwaka wa kĩũteti wa 2027. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Maineena amũika aa nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Mwingi Gen Z Revolution, matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo George Musyoka, nĩmatũla mũtĩ kwa vanene ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto wa kana ũla ũnaĩ atonya ũsindana nake nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte no mũtũtia Raila Odinga e weka, mayasya kana kĩu nĩ kĩvũthya kwa ngwatanĩo ya ũlei. Wakati unasema opposition haina mtu ambaye anaweza kushindana na wewe, unajionyesha ama unajifanya wewe ni kama Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza shindana na wewe hapa Kenya. Na nataka nikwambie ya kwamba yule kiongozi ambaye atatolewa na viongozi wa opposition ama wa upinzani, na sana sana tunaomba Kalonzo Musyoka akuwe ndiye kiongozi ambaye atashindana na wewe. Kwa hivyo utaenda nyumbani asubuhi na mapema in 2027 August. Yĩngĩ, amũika aa nĩmasya kana maendeeo ma mũsumbĩ kwĩ Akenya nĩmo makatuma atũngwa ũtongoinĩ ũsakũaninĩ ũkĩte, ĩndĩ ti kwĩkũna kĩthũi kũu mayasya kana ngwatanĩo ya ũlei ta ĩna vinya mwingĩ wa kũvetanga Mũsumbĩ William Ruto ũtongoinĩ, na mũno kwa kwĩthĩwa aemetwe nĩ wĩa wake. To Mũkamba waneenie, aisye ĩtema ĩti ya kĩvũthya. Na ĩtema ĩĩ, opposition ĩĩ, nĩkwita mũndũ. Nĩkwita mũndũ. Ndakatete kwĩthĩa na kĩvũthya kũla kwĩ opposition. Nũndũ ĩtema ĩĩ nĩtonya ũmwita o ĩvũthya. Ndakatete kwĩthĩa na kĩvũthya. Nũndũ o ĩtũneena kana ũtaviti ũla wĩkiwe nĩ Infotrack nĩyaĩtye kana 80% mena mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wake. Ni kitu moja. Kama anataka kura ya Wakenya, kazi yenye atafanya ndiye itakuwa marking scheme yake. Kuna venye Amũika aa nĩmaendeea na mbee na ũkũlya Akenya maendee na kwosa kura nĩ kana kwĩtana nthĩ ĩno na ũtongoi mũthũku ũsakũaninĩ ũkĩte. Nenda ũmea kana mũio wa kaũ wa kwĩtana nthĩ ya Kenya nĩ kura, na nĩmathi mose kura kwa wingĩ, amũika mose kura kwa wingĩ. Nĩ Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Minista mũveani wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku nĩwatetea ĩtambya ya maminista ma serikali ya Kenya Kwanza kwĩkonia nthĩnĩ wa siasa. Aineenea kĩsionĩ kya Emali, kaũntĩnĩ ya Makueni, ũmbano ũla waumĩla maũndũ ma kĩũteti, Ruku nĩwasya kana maminista mamwĩie kwĩkonia na ũteti ĩtina wa kwona amwe ma atongoi maitũla mũtĩ silikalĩ na kũweta kana ĩithũkũmĩte, aiweta kana kĩeleelo kyoo nĩ kũseseea ũthũkũmi wa President William Ruto. Mũlei Mũlinge nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Makueni. Nĩ wa kĩla kyoneka ta kũmũsũngĩa mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino ũla ũnathakisye kũa nĩ kotinĩ kyumwanĩ kĩĩ ayenda maminista kũsiĩĩwa kũkũna siasa syĩkalonĩ sya wanda. Minista ũũ wa ũthũkũmi Geoffrey Ruku nĩwaweta vena kĩvengee kya katiba kaimbya ka Kenya ka mwaka wa 2010, kĩla kĩmetĩkĩlĩte ta maminista silikalĩnĩ ya katĩ na ila sya kaũntĩ kũkũnĩa maleve silikalĩ ila meũthũkũma. Unajua, kuna wale wanaweza sema ati mawaziri hawapaswi kufanya siasa. I want them to go and read the Conflict of Interest Act, Section 25 of the Conflict of Interest Act 2025. Mawaziri katika serikali kuu na mawaziri katika serikali ya kaunti wanaruhusiwa na sheria kufanya siasa. Kwa hivyo mtu asije kusimama. Niliona wengine wameenda kotini ati kusema sisi mawaziri wa taifa ya Kenya tunafanya siasa. Tunafanya siasa kisheria. Vaa Ruku aikũnĩa maleve President William Ruto ũla waweta nĩwaanĩtye maendeeo malembete na kĩvathũkany'o ma vaa nthĩ ya Kenya. Umesoma sheria vizuri. Na mimi ni msomi. Mimi nimesoma sawa sawa, naelewa vizuri. Nimekuwa shule miaka mingi na naelewa vile sheria ya Kenya inasema. Kwa sasa lazima tushikilie serikali yetu juu ya hiyo wakora ambao wanataka kuleta fitina katika wananchi wa Kenya. Tuwaambie jameni, serikali ya Mheshimiwa William Ruto sio serikali ya fitina, sio serikali ya maneno tupu, ni serikali ya maendeleo. Na ikifika 2027, wananchi wa Kenya wataamua ni nani atarudi Ikulu. Na tunawaomba, tuko na heshima mingi sana ya kwamba 2027 ikifika, sote tuunge rais wa Kenya mkono, juu anatia bidii, anawapenda, anajituma kuhakikisha kwamba serikali na taifa ya Kenya inasimama. tutasimama sawasawa. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni, Mwengi Mutuse. Tunataka siasa ya maendeleo, tunataka siasa ya huduma ya watu wetu. Hatutaki siasa ya porojo, hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya kugawanisha watu wetu. Kweli si kweli? Sisi hapa Emali tunataka wale viongozi ambao wanatuletea maendeleo. Hatutaki wale viongozi ambao wanakuja kugawanisha watu wetu. Sisi hapa Emali tumeamua siasa yetu si siasa ya vyama. Siasa yetu ni siasa ya maendeleo. Kweli si kweli? Hapa Emali, yule ambaye atatutengenezea barabara, na mnajua rais anakuja hapa ili azindue rasmi barabara yetu ya kutoka Emali kwenda Ukia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ilikuwa ni kama ndoto. Tangu Kenya ilipopata uhuru, marais na viongozi wote wamekuwa wakiomba kura na barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia. Chini ya miaka 3, Mheshimiwa Mwengi Mutuse na William Ruto tunaiweka lami. Hiyo ndio siasa ya kuomba kura na barabara. Amanena kavindanĩ ka kũvingũa kĩsese kĩnĩ kya ũiiti wa mbee kwa awau ma mbanga sya lelũ lelũnĩ wa Mombasa Road kĩla kyaendeea sokonĩ wa Emali, vala rĩu kũwathana kwambĩĩw'a kwa sivitalĩ wa silingi milioni 350 wa kũthĩnĩkĩa awau ma mbanga sokonĩ ũũ wa Emali. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlĩ Mũlinge. Ene ianda mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa lelũnĩ nĩmetĩkĩlana na kũvetangwa kwa ũla eĩ mũũngamĩi kana Director General wa NTSA George Njau kuma wĩanĩ, mayasya kana mawalyũku aa molotete kũola mbanga mbingĩ sya lelũnĩ ila syĩthĩĩtwe syĩkĩtĩka ĩtina wa kĩĩo kingĩ kya atetei ma aki sya mwene nthĩ kya kwenda Njau avetangwe wĩanĩ. Silikalĩ nĩyĩwie kĩĩo kyoo na kũmwolota Jacob Sisei aũngame mwanyanĩ ũsu. Mercy Augustus nũkũelesya. Mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya ũsũvĩku na ũkui wa malelũ John Mutisya nĩwaelesya maũsyao ma kũvetangwa kwa George Njau kuma ũtongoinĩ wa NTSA, aiweta kana vena ũtonyekanu wa maũndũ kũalyũka na ngwatanĩo katĩ wa ene ianda onthe nthĩnĩ wa sekta ya ũkui no kana kwaĩlya ũsũvĩi malelũnĩ. Mutisya nĩwaweta kana ndoto syake nĩ kana ũtongoi mweũ wa NTSA ungu wa Jacob Sisei nĩũkwaĩlya kwĩana kwa atũmĩi ma malelũ, na mũno kavindanĩ kaa tũelekele masikũkũnĩ manene ma kũmina mwaka. Getting Njau out of NTSA has been one big milestone, has been a journey. The members of the board which removed him, which gave him 30 days compulsory leave, were businessmen. As those were continuing, people continued to lose lives on our roads. The roads became painted with red. We will now sit down with soberness and agree on how do we tame the road carnage on our roads. Let us have that become our agenda. I am very sure when we sit with the soberness, with the current, with the system, with the management which is coming on board, within 3 months, a lot of changes will be realized. David Kiari, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya ũsũvĩku wa malelũ vaa nthĩ ya Kenya, nĩwaumanĩa vanene ũtongoi wa George Njau. Aiweta kana ene nthĩ aingĩ nĩmethĩĩtwe maitiwa nĩ thayũ vandũ va ĩvinda ya myaka 6 ya ũtongoi wa Njau. Sisi tuliwapatia figures, tukaonyesha tangu George Njau aingie mamlakani kuwa CEO wa NTSA, miaka 6, tumepoteza zaidi ya watu 30,000 kwa muda wake peke yake, hiyo miaka 6. O ĩngĩ nĩwaelesya ũndũ ũla ũlũsani na umya wa license ila itembĩtĩkĩlye nĩ silikalĩ ũnaendeea. Ukilinganisha na ripoti ya aliyekuwa amekalia hiyo kiti miaka yake 6. So tunataka kumuuliza, manake hiyo ndio ile pesa amekuwa akipeana. 40 million ulikuwa unapeana kwa sababu gani? Na kama we ndio ulipeana, ndio tunauliza DCI wafuate wajue hiyo pesa ilikwenda wapi. Na hiyo pesa ilikuwa imetoka wapi? Hiyo pesa alitoa wapi? Hayo ndio maswali tu tuko naye. Tunajua ile pesa umepewa na watu kwa sababu ya driving license, unapeana driving license kwa watu ambao hawajaenda shule. O kavindanĩ kau nake Mohamed Dhairu nĩwaelesya kana ũalyũku wa ũtongoi ũkie ĩvinda yĩla yaĩlĩte, ayonany'a wĩkwatyo wake kwa ũtongoi mweũ, na vala waweta ta ũkwĩkĩa ũseseei mwaĩlu malelũnĩ, o ũndũ ũmwe na atũmĩi ma malelũ. Lori halikuwa hayaendi inspection. Ilikuwa hakuna inspection. Maana mtu alikuwa anatoa pesa, anapatiwa stakabadhi ile ambayo inahusika ama inafaa. Na ikiangaliwa pale barabarani, huyu mtu anaonekana kwamba ameenda inspection. Huo mzigo wote unalalia DG. Najua kuanzia sasa kuna mambo yanaenda kubadilika, kwa sababu hayo mambo yote yalikuwa yanaendeshwa na mtu mmoja na si mwingine ni DG. Na kwa sababu ameondoka, twajua kwamba sheria itafuatwa kikamilifu. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mercy Augustus. Twambĩte ũthi nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini, ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we wĩona Kenya ĩendee ata? Ĩtina wa ikundi ya 8020 Research, 8020 kweta kana kĩlungu kya 61% kya ene nthĩ meona Kenya yĩendee naĩ, ũmakasya Kenya yĩendee naĩ na ene nthĩ mekũlya kethĩwa kura no ikũnwe oyu nĩ Ngusu Nzioki kuma Kamolani Kitui. Mũtongoi TV, Kenya yĩendee naĩ kĩuchumi na kwa kũtwaa maendeeo kaunti ĩmwe. Bernard Mwenze kuma Mbooni. Endeea kũtũma maũsũngĩo maku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kwondũ wa public demand, ũũ nĩ ũvoo mũseo kwa asyaĩĩsya astaarabu ma Mũtongoi TV. We nũtwĩe ũimantha ũvosyo wa mawau sugu ta sukalĩ, arthritis, pressure, mbio, ulcers, mathĩna ma aka na atumĩa, infections na allergies, kana ũwau o na wĩva? Ndũkamake, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic kwambĩĩa wakyumwa ũũ wĩtha wĩkomana nake vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Ũkamba, aiũvundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala waĩlĩte kwĩka mĩkalĩlenĩ yaku, malĩu ala waĩlĩte kũya nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩwataanĩsya na mawau aa. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinics akũelesye ĩũlũ wa ũiiti wake na vala kiliniki syake syĩthĩawa, nĩ kana ũĩkĩĩthye kana nĩwakwata ũiiti wake kwa wĩthĩanu na kwa ũĩkĩĩku. Ndũkaangange ĩngĩ, ndũkathĩnĩke ĩngĩ, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa nũkũũtethya. Nĩ kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic akũelesye mũno ĩũlũ wa ũiiti na mũno ĩũlũ wa iliniki sya Nature Vital Clinic, vala ũtonya ũtambũka na kũkwata ũiiti. Nĩ vaa Mũtongoi TV kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20, ũiitwe mawau asu onthe monyamaĩtye. Kwa ũvoo mbeange, namba ya Doctor Simon Kitusawa nĩ 0722 533 833. Nature Vital Clinic, our home of wellness. Our clarion call is that everyone must be healed. There is nothing like lifestyle diseases. Karibu Nature Monday, karibu Nature Tuesday, nũkũtetheka. Karibu Nature Wakatatu, karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 27 twĩ Makĩndũ Skygo Shops kũthengeanĩa na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 28 twĩ Kathonzweni, Wheat Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Champion Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 31 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 11 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana Mwandu Rachel Ruto, ungu wa walany'o wake wa Voice of Children Program, nĩwatongoesye ĩseso ya kũnengane masinĩ sya matũ sya kũtetheesya kwĩw'a kwĩ ala mataiw'a nthĩ na ila syĩ na lato wa kĩmanza kya silingi milioni 120 kwĩ mũvĩa wa ũima wa mwene nthĩ. Kĩĩ nĩ kĩeleelonĩ kya kũtũngĩĩa vinya wa kwĩw'a na mũno kwĩ syana nini ila syĩ mathĩna ma kwĩw'a nthĩ. Clap for that formal process. Asanteni sana. Thank you. Today we gather for a truly remarkable moment, one that speaks to science and innovation, but also to the power of compassion and international friendship. On behalf of the people of Kenya and His Excellency President William Ruto, I wish to extend our deepest gratitude to Her Royal Highness Princess Lalla Asma of Morocco for this generous donation of cochlear implants valued at over 120 million shillings. This gift is far greater than its monetary value. It is a gift of sound, connection, and renewed possibility. To the team from Kenyatta National Hospital, led by the CEO, and to all the dedicated doctors from both Kenyatta National Hospital and Moi Teaching Referral Hospital who will be undertaking these surgeries, we pray for divine guidance upon your skilled hands and for God's healing grace upon the children, that they may be restored to hearing and bring joy to their families. let us remember that every restored sense, every healed life is a step toward a more compassionate world. May this act of generosity inspire us all to use our resources, partnerships, and influence to make a difference, however small, in the lives of others. May God bless you all. Asanteni sana. Clap for that formal. Barabara kabisa, nĩ saa samba iwanzani nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ va mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyambĩta Daniel Nzamo tambĩa na mathaũ ma mũvĩla wa maũ ma kĩkombe kya gavana wa kaũntĩ ĩno ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Mathaũ ala ĩndĩ mavatisĩtwe ta kĩkombe kya gavana Wavinya Cup nĩmalika nthĩnĩ wa kyumwanĩ kya mũonza nthĩnĩ wa sub-kaũntĩnĩ ya Masinga. Mathaũ aa methoka nthĩnĩ wa wadinĩ itano, ila nĩ wadi ya Masinga Central, Ikalakala, Muthesia, o ũndũ ũmwe na wadi ya Ndithinĩ. Ĩlivoti tũkomanĩsye vyata ũyũ. Mathaũ ma kĩkombe kya gavana wa kaũntĩ ĩno ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, mathaũ ala malika nthĩnĩ wa sub-kaũntĩnĩ ya Masinga kwĩ wikendi, nthĩnĩ wa wadinĩ itano, wadinĩ ya Ndithinĩ, Muthesia, Masinga Central, Kĩvaa, o ũndũ ũmwe na wadinĩ ya Ikalakala. Mathaũ aa malika nthĩnĩ wa kyumwanĩ kya mũonza. Twĩsisya fixture ya wikendi nĩ kana nthĩnĩ wa wadinĩ ya Ndithinĩ, kĩwanzanĩ kya Kasovela Grounds, vena timu wa Tumutumu FC, Mathingira FC, Katuli FC, o ũndũ ũmwe na Kasovela FC. Ĩvuko ĩmwe nthĩnĩ wa Pool B, kĩwanzanĩ kya Mwananchi Primary, vena timu wa Uprising FC, Mwananchi Dynamo FC, Likoni Rangers, o ũndũ ũmwe na Kwale FC. Nthĩnĩ wa Pool C, kĩwanzanĩ kya Ndithinĩ Primary, vena timu wa Ndithinĩ FC, Legends FC, o ũndũ ũmwe na Saint Michael FC. Na nthĩnĩ wa Pool D, kĩwanzanĩ kya Kivutini Primary, vena timu wa Kiatinene Shining FC, Titanic FC, o ũndũ ũmwe na Ndovoine FC. Ĩmwe kwa ĩmwe wadinĩ ya Masinga Central, nthĩnĩ wa Pool A, kĩwanzanĩ kya Musuma Grounds, vena timu wa Kĩkumini FC, Ulutia FC, Kĩvuthi FC, o ũndũ ũmwe na Musuma FC. Nthĩnĩ wa Pool B, kĩwanzanĩ kya Mukusu Grounds, vena Ngetani FC, Katuli FC, Kĩtunini FC, o ũndũ ũmwe na Mukusu FC. Na nthĩnĩ wa Pool C, kĩwanzanĩ kya Warriors Grounds, vena timu wa Warriors FC, Mũkameni FC, o ũndũ ũmwe na Kangondi FC. Na nthĩnĩ wa Pool D, o kĩwanzanĩ kĩu kya Warriors Grounds, vena timu wa Homeboyz FC, Kalundu FC, o ũndũ ũmwe na Kĩtangini FC. Ĩmwe kwa ĩmwe wadinĩ ya Kĩvaa, nthĩnĩ wa Pool A, kĩwanzanĩ kya Kĩthioko Primary, vena timu wa KCS FC, Samba Boys FC, o ũndũ ũmwe na Kanyonga FC. Na nthĩnĩ wa Pool B, kĩwanzanĩ kya Kaewa Primary, vena Kaewa Silver Stars, Kĩsani FC, o ũndũ ũmwe na Vondeni FC. Nthĩnĩ wa Pool C, kĩwanzanĩ kya Thatha Grounds, vena timu wa Thatha FC, Kalamba FC, o ũndũ ũmwe na Endei FC. Na nthĩnĩ wa Pool D, kĩwanzanĩ kya Iyani Grounds, vena timu wa Chondoni FC, Kĩsauni FC, o ũndũ ũmwe na Kamunyu FC. Wadinĩ ya Ekalakala, nthĩnĩ wa Pool A, kĩwanzanĩ kya Ekalakala Grounds, vena timu wa Ekalakala FC, Kwa Mwenga FC, Katheni FC, o ũndũ ũmwe na Ĩsyũkonĩ FC. Nthĩnĩ wa Pool B, kĩwanzanĩ kya Ĩkatini Grounds, vena timu wa Ĩkatini FC, Kwa Wanzilo FC, o ũndũ ũmwe na Kathini FC. Na nthĩnĩ wa Pool C, kĩwanzanĩ kya Nzũkĩnĩ Grounds, vena Nzũkĩnĩ FC, Wambo FC, Wendano FC, o ũndũ ũmwe na Mũkayaũnĩ FC. Na nthĩnĩ wa Pool D, kĩwanzanĩ kya Ĩtundumuinĩ Grounds, vena timu wa Kakonga FC, Kwa Mũlinga FC, o ũndũ ũmwe na Kwa Mbengei FC. Na mũthya wadinĩ ya Mũthesya, nthĩnĩ wa Pool A, kĩwanzanĩ kya Mũthesya Grounds, vena timu wa Mũthesya FC, Lũngũlũenĩ FC, o ũndũ ũmwe na Kaseve FC. Nthĩnĩ wa Pool B, kĩwanzanĩ kya Kathũkĩnĩ Grounds, vena timu wa Kathũkĩnĩ FC, Iyani FC, o ũndũ ũmwe na Mataka FC. Nthĩnĩ wa Pool C, kĩwanzanĩ kya Kĩkule Grounds, vena timu wa Mwambani FC, Mathenge FC, o ũndũ ũmwe na Kaumoni FC. Na nthĩnĩ wa Pool D, kĩwanzanĩ kya Mathenge Grounds, vena Ngwenyi FC, Kamaimba FC, o ũndũ ũmwe na Militani FC. Na tũsonga na mbee kana mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa maũũ nthĩ ya Kenya, nthĩnĩ wa liginĩ ya KPL ngalĩkonĩ ya aũme nĩ kũendeea ũmũnthĩ nthĩnĩ wa mũthenyanĩ wa ũnĩ raundinĩ ya mũonza iwanzanĩ kĩvathũkany'o. Katĩ wa mathaũ ala makenda maithaũka nĩ kana kĩlavu kya Mara Sugar makenda maithaũka na kĩlavu kya Bandari, Nairobi United makathaũka na kĩlavu kya Sofapaka, na mechi ya mũthya kĩlavu kya Kariobangi Sharks makenda maithaũka na kĩlavu kya Shabana. Mathaũ asu tũkomanĩsye maviata ũyũ. Mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa maũũ nthĩ ya Kenya ya KPL nĩmaũlika nthĩnĩ wa raundinĩ ya mũonza kwĩ ũnĩ na wa kyumwa iwanzanĩ kĩvathũkany'o. Vala nthĩnĩ wa mathaũ ala makathaũkwa kwĩ mũthenya wa ũnĩ nĩ kana kĩlavu kya Mara Sugar makathaũka na kĩlavu kya Bandari mwendonĩ wa saa 8 sya mũthenya. Nairobi United kũthaũka na kĩlavu kya Sofapaka ũnĩ mwendonĩ wa saa 9, na mechi ya mũthya kwĩ ũnĩ Kariobangi Sharks makathaũka na kĩlavu kya Shabana mwendonĩ wa saa 10. Wa kyumwa matukũ elĩ kĩlavu kya Kakamega Homeboyz makathaũka na kĩlavu kya Tusker FC, Bidco United mathaũka na kĩlavu kya APS Boys, na itano nzeo katũngani kĩlavu kya AFC Leopards na ũtalo wa point 9.